Nohok le do ta vang oi sajen. Nangpesai atum ta osomar pen hangjo lo. Ne ta kachingtung lo, kachiru lok lo ne ta. Phone che me kave ajo le do tame. Nang abang ke ingdan nangnelo vangjuno. Nangpesai hem ta arleng ave hangjo lo. Kachingtung osomar atum ta, nangpesai atum ta. Kene lo ma kachiru lok lo, nang konatsi kedo ma, nasi kedam ma pu ajat lo. Hem vangjuno, ingdatdun nangnelo. Nangphan ingdatdun tu pu ke nangtoi te. Sekai si ve hini ve seta netum ta nanglang bompo. Dalom chongda chotulu no hapa angke helo ong vangjuno. Nangpo ta ko-an lo ne nang abor-ipi. Nang chodet tingne det isi lo. Non abang ke ingdatdun nangnelo vangjuno. Pini larlo sini to vejo pangthang ne te nang phone receive si det, che nanglele det lo. Phone on off la ma sini ke chiru are, chiru are lo. Konatsi nang kedo kedam ma pu ajat lo. Hok le nang do atok ano le do seta. Nangpunu to aphan, nangpunu Longram aphan phone nangkor vek than nungve. Te ne ke nang joine pen ne ke kekrep thupo. Kethipo. Nangni tung nang osomar amang. Ne ko se nang hok le kam ingdat dam pu seta hem vang rai ta ako vangve pu seta phone number ke nangkuri tha. Anke jo hala dak hostel ra osomar ta. Ang chemu ve pen nangphan nangchingtung pen hangju. Anke ne ta dam nang ta apor ave. Lasi hem vang rai tha. Nahok kedo seta vang tha. Ako vangve seta phone kene thari kene nang receive tha. Nangkor tha. Oh, nangkor tha. Kanan.